Pa television ya Mzati komanso our Facebook page tatokoza kwambiri eneo dzina langa ndi Fungai Chiwaya sindili ndekha program ya lero ndi mzanga uyu Evans Matola takulandira titokoze kwambiri usimabwera tafika masekedwa anu akupyesa mtima kwambiri tafika this is first of its kind kuti program ibwe live pano pa Mzati and we are streaming live on our Facebook page nkhani yaikulu ndionera kuti after giving you my programs Ndale mbuyomo angapo there should be close to 10 if I'm not mistaken ngatadutsa chabwino ameta kupatsirani ma program athu mbuyomo we were like saying kuti anzathu program akuirandira bwanji because zamangopita ku studio zamangopita ku field ku studio kupanga edit program ndikuiponya tithokozena nommatipatsa feedback manamba amene ali pansipo mmatiuza pakuti mukana konza chakuti pakuti mukana panga chakuti but today we would like to have feedback ya pompo okay so we open lines nthawi nake kuti ino ndife ticheze koma ndi mundrole kuti ndi upatse kulukuta moyo kuti naso upereke moni ndi kulukuta moyo our chief bureau pereka ni moni kapena mukukana chief bureau Sidika chinapita chinthuchi chinapita uchinabwera paino chinapita chabuteni pereka ni moni program ya Ndale mbuyomu takhati kuwapatsa Malawi ma recorded pano tabwera kuti tikadzukute tikapanga analyze kuti kodi tapasa zinthu zotani azilandira motani ndipati pamene sanamvese ma program amene takhati kuwapatsa mezi 5 ndoti mezi 5 ndi almost 20 programs ndifa mwezi unolosa timapatsa program 4 ndiye kuti kodi ma program enda apatsirawa malandira bwanji ndipati pamene simunamvese ndipati pamene mukayikira kodi how best can we serve them ifeyo tikuyenera tikonze pati titani kuti tikuthandizeni information imene mmayifuna ija muipeze chifukwa amanena kuti information is power ndingathe kuyankhulapo kuti Dr. Jack Mabanja anayankhula unena kuti politics ya Kamuzubanda inali ya oratory politics and oratory justice samafuna kuti china chake chilembedwe chimene wachita chifukwa amafuna achose memory ya anthu asazathe kukumbukira kuti Kamuzu amachita izi amango yankhula ndipanga chakuti ndipanga zinthu kumachitika samafuna mabuku ena ake okayikitsa mabana samafuna kuti anthu aziwerenga samafuna anthu azilandira information now tapatse ife ya Malawi zinthu zitatha kubisidwa zitatha osaziwidwa tiyapasa Malawi chifukwa panopa tili mu Gen Z ndiye kuti ma decisions ambiri amene akupangidwa timakamba kuti anthu amene amavota ndi zaka 18 ndoti tikukamba za munthu amene anabadwa 2008 akupanga decision yamene dziko noliyendere so ngati amene isadziwa kumene makolo akachokera apanga decision olakwira so tinene kuti mu ma program athu a Ndale mbuyomo lero tifuna kuti tikuonetsereni kapena kuti tikupatseni ka chithunzi kuti kodi mbuyomo takhala tikupanga zotani makamakanso kuti why did we bring this program but shortly tingonera nikaizi mwa pafupi kwambiri and then we'll come back kuti tipitirire.
tiyambe kunena kuti mmene ganizo la program imene ya Ndale mbuyo mmene mabwera kwambiri inali ndi zifukwa ziwiri kapena zitatu. Chinthu choyambirira nchofuna kudziwa kuti ndale zathu za mbuyo zinali zotani. Kuti amalawi lero azinena kuti tinali ndi boma la Kamuzu. Kamuzu ndi ndani? Kuchoka Kamuzu kunabweranso Dr. Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi adatenga motani dzikole. Komanso kunabweranso Bingu wa Mutharika adatenga motani dzikole. So maprogramu athu ambiri amene akhala kwaonera mwina kufikira pano tili pa Bingu. Ndizona pokhala program ya Ndale mbuyomu ndiye kuti tikukamba za politics. Politics yake tikukamba ya mbuyo. Amzathu amakamba za politics imene amake nduna yankhula chakuti nduna yapanga zakuti koma nawo ife tisanabwere pa zimene kuti nduna yanena zakuti tibwere kunena kuti kodi mbuyomu munachitika chani zimakamaka chokhuza politics zinachitika motani chifukwa kufika pano anthu sadziwa kuti tikamati Kamuzu de ndi tsiku limene Kamuzu anabadwa. Kodi Kamuzuyi pamakhala mphekeso kuti akamuzutu amene anabwera kuno sakuno anachoka kugada. Pamakhala mphekeso nena kuti Kamuzutu anali munthu wabwino kwambiri. Kodi mukamati munthu wabwino kwambiri mumadziwa mbali ina ya Kamuzuyo? Kodi inuyo mumadziwa kuti pa 18 May 1983 nduna zitatu za boma zinaphedwa? Kodi inuyo mukudziwa kuti kunali divide and rule philosophy imene anapanga adopt kwa ma British? Komanso kodi mumadziwa kuti chipani cha Malawi Congress amene chikhazikitsa kapena amene ana tikukhazikitsa komweko si Kamuzu? Amalawi zimezo mwina ena sakutani sakudziwa chifukwa maprogramu athu amene takhati kupanga tauza Malawi kunena kuti kodi udali mwezi wa September mu chaka cha 1959 pa tsiku limeneli zinali zoti Otton Chilwa atatuluka ku ndende komanso mkazi wake Vera Mlengazuwa Chilwa atatuluka ku ndende nyumba yawo chifukwa Otton anali lawyer ndi tikawerenga mabuku amatuza kuti anali lawyer wa Kamuzu. Zinthu zambiri ma legal issues amapanga konzati kwa Otton ndi Kamuzu being a doctor zinthu zina zokhuza za umoyo Otton banja lake apanga konzati kwa Kamuzu. Now they are best friends komanso professional amagwira ntchito limodzi. Now anthu amene wawo atamangidwa mbiri imatuza kunena kuti nyumba ya Otton Chilwa ku Blantyre chilichonse chinapita. Pamene amatuluka ku ndende anakasungidwa ndi missionary wina ku Blantyre atasungidwa ndi missionary ameneyo. Unfortunate part anakakumanako ndi Aleke Banda. Aleke Banda was a 20-year-old by that time from Mtonga wa Nkhatabe. Anapeza atente samuketi zikakhala limodzi. Kamuzu adakalibe ku ndende kugwera. Aja atengana kukakhala limodzi kumene kuchata naki aibana. Ndiye pamene naki aibana nkhani okhuza naki mukamba za Nyasaland African Congress. Nyasaland African Congress aibana. Pamene aibana Nyasaland African Congress any mistake adimangapa tipange bwanji tiyambise chipani. So Otton Chilwa MCB is a blind child ya Otton Chilwa anayambitsa chipani. That was September 1959 atayambitsa chipani. For your own information fungai achina Yatuta Chisiza achina Henry Masauko Chipembere achina Kanyama Chiumi amamuli mbebe makalata Otton Chilwa kuti wapanga wrong decision. What we know we have NAC. What we know we have Kamuzu Banda. By the way Kamuzu Banda pamene amachoka kubwera uzatenga naki presidency anachita kulanda chifukwa kunali TD Banda analengera zinkhani kunena kuti akusakaza chuma ndi watsankho tribalism ndikuinena pano anampanga nawo accuse anatulwa pansi lino anatenga zimezi. So chipani cha MCB chayambitsidwa ndi Otton Chilwa chitayambitsidwa ndi Otton Chilwa. Mabuku amatuza kuti atamutsutsa sana gonje. Now atakatuluka ku ndende kuja Otton Kamuzu atuluka ku gwera anampasa on a silver platter tengano presidency. Atatenga presidency I can tell you kuti executive committee yoyambirira imene akachitika ku Nkhatabe Otton Chilwa anamuza kuti being a lawyer lemba constitution ya chipani. Unfortunately chifukwa Otton Chilwa ndamene amamudziwika amataka mainda Otton ndi wana vice president wa chipani. Koma ku executive committee anthu atapita kumene kujako Otton analodabwitsidwa wina anayima aonena kuti
zikuoneka ngati kuti president wathu ndi mmodzi. Okay. Pasakhale so wina ofanana naye. Which means amapanga eliminate position ya vice president. Pasakhale so wina. Komanso to the surprise of otunikirwa constitution amene anawuza kuti alembe MCP ena anabweresa ina. Okay. So pamene anthu ena adziwe kuti chipani chanayambisa ndi ndani. Komano munthu amene anayambisa anantaya bwanji. So Ndale mbuyomo timakuonesera ni nkhani zimene zizi cholinga timafune kuti pamene tikufukula nkhani zimene zizi inunso mukhale mukudziwa nde mwina tinene kuti amene amatithandizira kupeza information kapena mwina kuti fotokozera zimene zinachitikapo mbuyo ndi John Gunde yemwe ndi historian amene ndi timathandizana naye komanso program nthawi zina timabweresapo anthu ena amene ndi amvula zakale. Amene amangotipatsa understanding yawo ya mmene amachimvetsetsera chinthu. Mwachisanzo tinabweretsapo makosana ena tinali mkulu wina kuchokera kwa Vumbwe anatipatsapo nkhani yokhuza Malawi Young Pioneer pang'ono. Tinali ndi makosana ena kuchokera ku Machinjiri amene wanatipatsako gawo lina la operation Bwezani. Fukwa kumayambiriro tinaona mmene Kamuzu adabwerera kuno ku Malawi. Kenaka tinazaona ulamuliro wake komanso nkhani zina zimene tinazaona ni nkhani zokhuza mmene amapangira ma decisions yake komanso kuti kodi anthu amene amatsutsana ndi ulamuliro wa Kamuzu kodi zimathaya bwanji. Katika maulendo wathumu tidakutengeraninso ni ku Mwanza eti kumene tidakafika paja pamfera mnduna koma mzangayi akudziwa bwino dzina la bwino lifuata pitako anthu akumene kwa adamuza kuti kumene mukupitako ife ndasiyo opportunity pamfera nduna kodi pajamba pamene pagadama pamene pagadama mukapita kuthambani mukanira ndipita kwa thambani sadziwa kuti thambani yake mukusaka kuti koma mwauze kuti tupita pagadama akuza ndizoti demote so anthu aone mmene timachitira tikakhala kuti tikupita ku kajambula program imakhala ndithu ya uyoyo chifukwa tsiku limenelo kunali matope kwambiri tinaenda movutika komabe mzanga anzathu amene abadwa 2000 sadziwa kuti pa 18 May 1983 nduna zinaphedwa tikanakhala kuti pene potabwerera kuti takanika kufikako anthu asakadadziwa ona ndi anamanga ijo abakili muluza anamanga ndipo for your own information abakili muluza adakhazika commission of inquiry nthawi imeneyo panali achina inspector Kamwana anthu atipatsa feedback kunena kuti evidence was there kunena kuti anapanga zinthu zini ndani and for your own information ukawerenga Crocodiles Are Hungry at Night by Jack Mapanje buku limene limupezamo akunena kuti on 27 January 1987 pamene Jack Mapanje was arrested ku Zomba anamutengera kupita nawo ku Blantyre aramutengera ku Blantyre Inspector General Inspector wa Malawi Police amene anali Ambeza alira kumuza maso muligwa tilibe mulandu ino liwonse koma nkhani life president akuti tikusungeni anamusungani for 3 years akusungidwabe detention without trial. So zingati zimene zozo zimene mu program ya Ndale mbuyomo ndimene tikufuna kuti tizikubwereserani tidapitanso ku Mangochi kumuzi wa moto kumene kudakamva konsonkhani yokhuza mene mudzi wa moto unaotchedwera adatifotokozera amene tidakumana nawo kuti adangodabwa chambanda kucha kwabwera magali moto koma kundandana muzi wonse kenaka ndimene amati ayi koma mupite uku akukufunani so patipo wauza adanena kuti kumene mukupita pa Mangochi pa boma koma nakazindikira ali ku Maula eti ku Lilongwe so adakhala kumene kuja nawonso adangozidwa kuti
kulibe mlandu yayi koma tangozidwa kuti mungotani kodi tingokusungana yes. So zino ngati zimene zozo ife timayesesa kuti tikamva kuti pakuta kuti padachitika chakuti ife timathamangira kumeneko ndikuona kuti kodi tingatani koma chachikulu chimene tifuna kuti tikumbutsane lero nchona kuti maprogramu atikamapanga ifeyo timafuna kuti inuyo mudzidziwa kumene luchokera basi chifukwa wena nkuteka tauna kuti ayi Mzati amba kudana ndatsogoleri sikudana ndatsogoleri sikudana naso ndi munthu ina aliyense koma tingofuna kuti anthu adzidziwa kuti kale nkhani za makadi zimayenda bwanji chifukwa kale kunali makadi amene amati kuthandizira chitukuko cha mdziko koma analipo amzathu amene samapanga nawo makadiwa Amalawi mwina vuto nkukutheka kuti mwina we don't read our history ndezimene zimatipangitsa kuti tikabwera ngati pano kumadaba kuti I think mwina pali hidden agenda ine yonse koma history maruzo nena kuti amzathu achipembedzo cha even cha mboni azimayi were raped amakwiriridwa amamangidwa anthu amathawa mdziko munomo the history is there ilipo and chinthu china chimene mukuena muchidziwa nchoti kuzomba sipano chili ndi zomba maximum prison by 1987 kunali ndende zinayi kunali ndende 4 kunali domasi kunali domasi kunali mikuyu kunali zomba central kunali mpyupyu mikuyu and zomba central kumasungidwa notorious political enemies of life president for example tikakamba zaji na woto nchirwa tikakamba za nduna zitatu MP Moze anaphedwa aja anasungidwa komweko tikakamba za Brown mpinga njira a journalist from MPC Brown mpinga anali MPC anali Ntolankani ena nakasungidwa kumene koko kulumu D4 kunali D1 D chandi koma nakasungidwa ku D4 Ntolankani anakasungidwa ku D4 kumene kuko kunala anthu onena kuti akuti akangokumvera kuti khangati akupanga zinthu zina zake for example osakandi osichisimikizo koma kungomva kokha for example Dr. Jack Mavanji anakasungidwa kumene koko so iye anapanga naleti zimene anakumana nazo anapanga naleti nkhani za nduna zicha zilimenemo muli zinthu zambiri zimene zinachitika mdziko muno koma Amalawi ena sakudziwa so tikatsatira nkhani imene iyo kuza Kamuzu tidayenda naye kufikira nthawi imene atabwera mdziko muno ulamuliro wake zovuta zimene zimaoneka nthawi imeneyo mpakano pamene pamayambano kuoneka nkhani zona kuti Amalawi adatopa nde adaganiza kuti koma no bwanji mdziko muno mukhale referendum kuti anthu afotokoze bwino zokhuza maganizo anthu kuti tipitirire ndi chipani chimodzi kapena tikhalibe ndi ulamuliro wa zipani zingapo kumene kumabwera no dzina la china chakufa chihana chakufa chihana ndi paja nthawi imene mafika mu Malawi muno adakafikira kumangidwa pa ndali chileka nthawi imene kuchileka that was chileka chifukwa nthawi imene closer to zaka zimene tikuzine nazo 1993 ndekuti kunali Akamuzu Bakiri Muluzi ndekuti afamphuka ku MCV ngati secretary general koma kuti Bakiri anali mlembi wamkulu nthawi imene wa chipani cha Malawi Congress chifukwa tikawerenga mabuku a history amene anapanga kulemba history ya politics ya Malawi amanena kuti pamene Bakiri Muluzi ankaima umanena kuti nkhani zivini za Mwanza Mada nkhani zoti kunali kushire anthu amaponyedwa awo amata akamayima kuti kumanena zimene ngati kuti akumoka MCP Malem John Tema amayima kuti ndiye timfusa amene ifa mlembo wachipani anala amene yoyo ndiye kuti ngati zangonazo akudzidziwa ni ndani chifukwa chipani sichingapangike kam secretary general osadziwa yes you're right kunali kukhulana zimenezo zalembedwa zilipo now mutha kuona unena kuti anamba kayatuluka kaye panopa mukhozo ndichitira umboni kuti Ndale akakhala kuti pena pake sizikutheka amata ndasiyaka Ndale ndifuna ndipange focus personal business kena kungomona uyo watere so ndi history repeats itself so malingana ndi mmene itengera program ya kufika kwa UDF
paja inali pressure group. Yes. Idali pressure group imene ndithu idalibana ndi Kamuzu kufikira kuna kuti adanena kuti tipangeni chisankho kuti timve maganizo anthu referendum kapena ulamulo wa chipani chimodzi ndipo paja zosetera unazisunga bwino ndiwe. Yes, ngati memory yange undipanga self bwino panali pa 14 June. That was 1993. Panali Nyali. Panali Tambala. Panyalipa. Anthu anapeza almost 64%. Okay. Uku kunapeza almost 30 something percent. Ndipo ina nalo and void. Kutanthauza 30 something percent. Inkafunabe chipani chimodzi. Koma 60 close to 65. Anasankha kuti ayi ifeyo tikufuna multi-party democracy. Ndiye kuti multi-party democracy nayo takuipanga reintroduce. Chifukwa sizoti kuti ulamuliro wa chipani chimodzi kuna ali zipani zina mbuyo. We are talking of NAC. Yes. Ataipanga bani then Kamuzu abwera zimene zachitika. So multi-party democracy yachitika ndi pamene kumabwera kuti sono tindi tichitise chisankho choyambirira multi-party democracy. Kunabwera zipani zambiri. It's when pamene Abakiri Muluzi amawina ndikuchitenga chinthuchi. Now Abakiri achitenga chinthuchi ndiye kuti anayendetsa matemu awo awiri. Komanso matemu awo awiri Abakiri analiso ni zitopotopo. Okay. Zinaoneka ndi zitopotopo. Yes, anali ndi zitopotopo. Chifukwa kumene kumabwera nkhani zokhuza tunaona ma Young Democrats. Yes. Okay. Nthawi ya UDF abenenso anachuka ni mphamvu amakhala ni mphamvu ndithu. Kunaninso nkhani zina zimene zinali zovuta komano as we are proceeding with the program mutanso kumapereka feedback yanu mu zinthu zimene you remember zimene mwazikumbukira ndi zinthu zina will be taking your messages and as at now to message kuti nkhani yapa mferanduna inandipasa chikoka and nkangomva muduka koma ndi program imene ndadziwa zona in smart nkumba kuno kuzomba ulumba kwa chikowi tathokoza kuti ngati nkotheka muzati pasirenso zokhuza imfa ya Robert Chasowa mulamuliro wa Bingu. Akuti ine shaka piri kumauze program imene ipitirire kuno kuphalombe tathokoza ndithu kuti tili limodzi ma message amene wawa ma message amene azibwerabe as we are proceeding with the program then tuone kuti chipanga bwanji kapena ku message ina iliyonse umene ngati sina message. So tikuyangana nkhani yokhuza Bakiri akuyendetsabe chinthu chija ndi tikuona kuti kunali nkhani zokhuza ma Young Democrat mwinaso zipo zinthu zina koma from our programs zambiri zinanenedwa. Today is just doing a little of review. Mwina nkotheka kuti zinthu zinaso zimene ukuzikumbukira our historian may have said ma programs atu. Nthawi ya Bakiri kunachitika zinthu chifukwa tukamba nkhani yokhuza kumayenda mmamezi kumagawa ndalama. Yes. Nkhani imeneyo amagawa ndalama. Amagawa ndalama. Na 50 kwacha. Amagawa ndalama. Adukhala bwino ndi anthu. Amagawa ndalama. Okay. Kodi muyona ukhala bwino ndi anthu? Sitikudziwa. Okay. Nkhani yokhuza kuti ku nkhani yokhuza azimayi. Tukamba kuti by pamene tinkatenga ma ulamuliro wa zipani zambiri ndiye kuti azimayi anali akuyankhula kuti ufulu azimayi chonde nkhani yokhuza okhala ndi mbumba ino Akamuzu nkhani zokhuza mbumba azimayi wati apaseni ulemu akuti zimene zanaona mu nthawi ya Abakiri supangidwa adopted anazipanga inherit azimayibe amavina wochita bwino kumpatsa mphaso choncho mkazi wanzako kumuyimisa pansi azidikula pamene pache. So zinali zinthu zoti anazitengaso amazichitisa. Komanso sitingakambe nkhani ya Abakiri osakambapo nkhani yokhuza third term. Fuwa paja ulamuliro wa Abakiri uta first term itachitika kunabwera second term. Yes. So second term mwina kufocha kunona kwa mpando adatiro kuti adaili maganizo kuti nkhani ipite alamulirenso kachitatu. Yes, kachitatu. Kunabwera third term ndipo idakanika. Ndi idakanika kunabweranso open term idakanikanso. Ndimene kuma nthawi imene ku parliament kudatuluka mawu mkwakumbukira eti nthawi imeneyo achina George Nganta kutafunga kwambiri ku parliament
kumene kudatuluka komanso mumakumbukira speaker Rodwell. Yes, anatisiya. Anatisiya ngati mwa parliament. Zinthu zitafika povuta kwambiri. Zinali zovuta chifukwa amakamba kuti zinakhanga kuti abagiri amadziwa kuti mkulu uyu John Temboy zindivuta. Makhanga kuti afuna ukhanga kuti muna makafuna zigwirizana choncho kida kwana mukanuka basi zikavuta madzakatayika sauleleka. Apo ponde kuti zinavuta third term inakanika. Itakanika third term is when awapanga decision yopanga endorse malemu Professor Bingwa Muthalika. Nthawi imeneyo tunena kuti Professor Bingwa Muthalika anatayesera kuyimira pa chipani chawo sidakanika. Awatenga ayima pamene paja anawina, anapambana ku convention komanso anapambana pa chisankho. Atachitenga chinthuchi ndikuchamba kuchiyendetsa olemba mabuku amanena kuti zinthu zina zinasintha ngati za zimayi zovina zija zinasintha food security economy amaisesa ndithu kukonza zinthu zina ndikuja kudabwera fertilizer anthu ankagula 500 kwaja ndikukumbukira nali second term because that was pa campaign ya 2009 ndi pamene ankanena kuti ineyo mugula fertilizer ndi mukagulitsa tambala wa nkhuku mugula fertilizer ndi makolo athu zinachitika ndi chakudya chinali posepose tikukamba kuti pamenepo ndiye kuti abingu achitenga chinthuchi komano sitingakambenso nkhani ya abingu kuyiwala nkhani yokhuza kusowa kwa mafuta galimoto chifukwa ananenapo pati kuti ngati mukuti mafuta akusowa tayendeni pansewu tione ngati simugundidwa zimenezi amalawi akuyenera kukumbukira pali zabwino pali mukacheza anthu amangonena kuti koma bingu uja anatichokera mwachangu amene uchayo anakasinthana ndi kamuzupanda zinthu ziko lili pena pake so akupanga compare contrast kuma akumuyiwala Bakiri Muluzi chifukwa Bakiri Muluzi anapanga fort nkhondo yokhuza multi-party democracy analachita Bakiri Muluzi ndachina chakufa chihana so nkhondo imene anayigwira iji sitingakambe history yathu ya politics kwa iwala tikwena tachule pamene tikuachula tikwena tibayeso pamene analakwitsa zonali chifukwa tikamakamba nkhani imene kuli nkhani yokhuza kusowa kwa mafuta komanso mukumbukire kuti padali anthu 20 aja adaphedwa ku Mzuzu aja so nkhani zake zimakhala kuti anali suti pa mtsogoleri wina lense amakhala kuti ali ndi pabwino nthawi zonse so program ya Ndale mbuyo cholinga chake timafuna zinthu zimene zijazo zimene zinali zabwino ndi zimene mwiri zimaoneka ndipena sizimalongosoka anthu adziwe kuti kodi akadziwa kodi sopano adzikhala ndi zotani unanena nthani kuna kuti kudziwa za kumbuyo zimakupangitsa kuti you should make an informed choice pakoti pachitika zinthu zina zake zofunika kuti munthu usankhe ngakhale kuchipatala ukapita amazatenga buku lako nkuyamba kuyang'ana kuti ine okhanga titu mwadwala nthenda kawiri mnamba amaizisa magazi chifukwa aona history they are making that decision chifukwa kuona history yako kuchipatala wapita ndamozo talowa ni chipinda icho so ana a 2000 ukamba kuti munthu amene abadwa 2008 akupanga decision yoyendetsa dziko lino so pamene akupanga decision ngati asakudziwa decision ikhala yotani chifukwa kuti mukantenga mwana uja ndikungompaka paint ndikumpasa 1000 kwacha mwamuta akuvoterani koma kuti akavota decision imene wapangayo ndiyoyenerera kodi izamuthandiza tsiku lina akhati afuna kupanga zinthu zina so Ndale mbuyomo tikuyang'ana kwambiri zinthu zimenezozo zimene tifuna kuti inuyo mukamakhala ndi mudzidziwa kuti okay kodi zidatere komanso zidatere nditende kuti tafoto zoti timadalira nthawi zina ma historians amene awabwera more especially John Gunde ule mwanu komanso alipo anthu ena amene timatha kuwapeza m'midzimo ena ainu mwaonerako program ya Ndale mbuyomo nkufika panena kuti program yakuti ija mudafotokoza bwino ndithu koma pakuti pamwene kuti sipanatifikepo yani notably program ya Operation Bwezani anthu ambiri
ikuoneka kuti adayikira ma comment kwambiri kuti yayi imene ija inali ndi zinthu zina zimene zikanatha kutani kodi zikanatha kupanga ndili mati nene kuti tikawapanga program ngati manager nthawi zina kuli gulu lina la anthu imatha kuona kuti program yakuti mukabwera tizathandizana kukupatsani information koma ngati information yo isali imene mukuidziwa inuyo so nchifukwa chake timayika apa feedback line kuti inuyo mutha kutiuza kuti koma program yakuti tadzayipangani mwakuti kuti itheke chifukwa mmene tateremo tikadali ndi bingu komano sitinamalize koma kutsogoloko kukubwera nthawi ya ulamuliro wa Joyce Banda komanso tisanakambe za Joyce Banda kuli midnight 6 yes ngati musakuidziwa ndikuyenera kuidziwa munali mulipo ndikuyenera kuidziwa chifukwa abingu atamwalira mzimu wonse mumtendere kudalika gulu kena kanduna za boma zimene zidakhala pansi kuda kuti izi zizachitika inde koma no constitution yathu ife tikuyenabe kuti tani kodi tipitirire forward bomali ndira chani kodi ndira DPP pamene panazatulukirano Joyce Banda so malamulo athu amati chani kodi president akakuti ali incapacitated kapena mwina watisi amalawi anazakhulupirirano kuchita ascent to power kwa Joyce Banda koma kumeneko tifikako ndithu chifukwa ngakhale mulamuliro wa Joyce Banda munaninso zinthu zina Cashgate sitingakambe za Joyce Banda osakamba nkhani ya Cashgate amaima pachulu ine nakonza mafuta nalo wadziko zitatani azinthu zimayenda pamene tikukamba zimenezozo tisayiwale kuti anamanga apita mutalika tisayiwale zimenezo tisayiwale kuti anamanga akondwani na nkhoma tisayiwale zimenezo ajini kalirani apatisha kaliyati avuwa kaunda Nicholas Dausa kudogondwa Duncan Mwapasa Necton Muhula ananjata so zinachitika zimenezo ndiye kuti amalawi enadziwe kuti kanonso apresident akulamula panowa anamangidwa akwena adziwe makumbukira ndithu kuti anthu adapangala kuchichiri kukaona kuchichiri so chifukwa kuti Ndale zomwe zidachitika mbuyomo ndiye program yake imene tikhala tukambirana zimenezizi so inuyo chomwe tikufuna kwambiri nchona kuti program ikamachitika ngati pali zinthu zina zimene inutha kumazoona kuti komatu izizi tikuziziwa tingathe kupatsani information ndizotheka titha kutero chifukwa mmene fotokoza kuti tayenda maboma angapo tapita kumwanza kuti tikuonetsereni pamfera nduna tidapita kumangochi mudzi wa moto maso kunkhata bay chifukwa kunkhata bayko ulamuliro wa kamuzu anaotcha muzi wonse tamangisa muzi wonse kamuzu Banda anapereka mwana mmodzi wa Oton Chilo amene anafounder wa MCP Oton Chilo anandana angapo kunali Fumbani kunali ndithu anangapo koma mwana wina anampatsa dzina la kamuzu so they were close anampatsa dzina la kamuzu koma mwana uja atadzindikira chifukwa kuti pamene amathawa ndikutuluka ku dziko lino kupita Tanzania Zambia anafusa anapeza mapazi atu anafusa zatani kuti chikuthawa kamuzu from now on was I will never be called kamuzu mwana amene anachita zimenezi so tikambe zimenezi tikambe sonkhani zokhuza kuti kamuzu anapanga anauza asenior chief mbiri kuti tikufuna muthane ndi Oton Chilo ati mbiri potengera ndi ma connections awo anakana kuti zimenezo zingapange tikambe zimenezo kuti mpaka anapeza amberwa kuti aweruze mulandu Oton Chilo anakana kunala senior chief na Zombe ndi amene anaweruza nkugamula pa 6 May 19 that was 1983 anagamula Oton Chilo Vera Chilo mukaphedwe anali mafumu so ngati zimene zozo ndi zimene tikufuna kuti tiziziwa komanso munene kuti mbuyomo mabwalo a milandu mphamvu zambiri zimakhala kwa mafumu kunali traditional courts and kumeneko kunalibe legal representation andipeza lawyer pano ndi legal aid bureau kunalibeko zimene zozo ndipo mfumu ikangona kuti awawa atsekereni imakhala kuti
wapita. Palibe munthu amene anapangidwa represented ndi lawyer. Zimene sizinateke. Chifukwa onse chifukwa panali zinthu zingapo. Akuti akamanga munthu amakatha kumusowesa. Okay. For example, kusowa kwa Mwanzamada. Amene anatenga ku Mikuyu prison kuzomba. Atatenga ku Mikuyu prison ndipo amene kumabwera kuti asowa endi mukawerenga Crocodiles Are Hungry at Night mmene mujamo mupeza makunena kuti amene anakatenga ku ndende anakana even kusainira kuti iwo ni ndani anango atenga. I'm reminded of MP wa ku Mwanza adatisiya ku Mwanza a Joyce Chitsulo. Yes. Ede temene kuti MCP kulamula. So adakonza nse wopita kuthambani koma adakawapanga divert malo ena. Ede kuti anthu asadziwe chifukwa nsewo udali nsewo madutsa ndithu kafika kumene kudali kwa former MP nthamene Joyce Chitsulo koma adakupanga divert pena kuti anthu asazindikire zokhuza pamene panali thambani mwina boma limaopa nthawi imeneyo kuti anthu akafika kumene koko they will take pictures adzo kuti malo aja amene kudachitikira ngozi aja ndatiwo nda ngosimikiza kuti panali zinthu zina zimene ngati sitizidziwa eti ngati dziko ndikuti pakutha pa nthawibe umakonda kamba za ana ma 2000. Yes. Kuti funda amene akupanga ma decisions oyendesa dziko ambiri mayiwo. Okay. Chifukwa malamulo akuti ovota ndi 18. So ndiye kuti titengere kuti za ovota zaka 18 ndiye kuti amene anabadwa 2007 2008 they've contributed ku decision ya boma limene likulamula pano. Now ndiye kuti likamabwera 2030 ndiye kuti 18 years tukamba za 2012. So 2012 amene wabadwa 2012 we make decision 2030 tufuna president uyu. So ngati sadziwa kuti udi mbuyomu zinthu zimakhala bwanji. Yes. Apa ngachiganizo chosakhala chabwino. Awena adziwe chifukwa pamene timapanga introduce program tinakamba pano kunena kuti nthawi ya Kamuzu Jack Mapanja anafotokoza kuti Kamuzu zinthu zake zinali orally. Samafuna zizilembe. Samalemba. Even buku lina lililonse loonetsa kuti likukamba za iyeyo. Tukamba za buku la George Orwell Animal Farm. Amakamba kuti all animals are equal but some animals are equal than others. Okay. Kutanthauza kuti kuzonena kuti tosefe ndife anthu ofanana koma ena amakhala ofunikira kwambiri kapena ofanana kuposa anthu ena. Now titati tiliwerenge buku limene lolo we are talking of mene zimachitika mdziko muno kunena kuti zinthu zambiri ndiye kuti we are talking of Kadzamira, we are talking of Tembo, we are talking of Kamuzu. These are the circle imene imendesa zikoli. We are talking of Chancellor College, University of Malawi. Kunali achina Zimani Kadzamira amene ali principal. Kunali achina tukamba za Akadzamira na amene anali ku State House. Tinali ndi Atembo. Atembo even was chairperson wa Chancellor College. So you can see kuti zinthu ngati izizi kunali even nkhani okhuza chitukuko cha mayi Malawi. CCM. Chitukuko cha mayi Malawi. Oto uyu Jack Mapanja mapanga analyze kuti I think ineyo kumangidwa kwanga can be associated. So ndi zinthu zonena kuti people must know. Amalawi kwena adziwe. Chifukwa titati tiime pano ndikwauza Amalawi kuti mchaka cha 1986 Yoweri Kaguta Museveni analanda boma. Anthu adaboti sosonefezo tithandiza bwana. Mutuza zakutanziza ku Uganda. People must know zimene zinachitika mdziko lawo kuti apange decision. Chibwino akuti ine Olivia Kampango kuno kwa jali program imene fesiti madziwa tadziwa nawo zikomo aulusi matidziwisa tathokoza ndithu zikomo kwambiri. Message ina akuti Gerard Kanza Kumanja
from Blantyre ati akamuzu sinatolere bwino ndayamba kumene don't worry tione kuti tipanga bwanji ku PIM mission a group ndanzano mukutithandizira kuti ana ambado wapanopawa dziwe zambiri za dziko lino pitirizani mumatha manamba ake ndo omwewo amene you can send feedback kuti if also tiwerenga pano kuti tidzori kuti tiwerenga kuti tipanga bwanji akuti kunena zona program iyi ndi apamwamba ndipo inu ati ndinu akatakwe ndine sem kuno kusongani ku Zomba. I think my message amene abwera apa ndameno. So going forward titaona nkhani yakamuzu titaona nkhani ya Bakiri pano tikadachita ndi Bingu sidinathane naye then tipita kukaona my Joyce Banda Dr. Joyce Banda Joko menepo tikaona ulamuli wa Dr. Laz Dr. Lazarus Makafe chakwera anaendetsa bwanji dziko kunali zichito nthawi ya MCP yapitayi anthu amwa mahewa chimene chachitika and is recorded simungachichotse chilipo chilichonse chimene chachitika mu ulamuliro wa Malawi Congress before now komanso kuti pakadali pano ngakhale a Professor Peter Mutharika ngakhale panopa atasankha kukhala ndi second vice president kuti chikuchitika ndi chani anthu anakumbukira kuti achihana sunali second vice president ndipo kuteko kumbiri ya banja la Chihana ndi the only family. We have got two families in Malawi amene apanga mbiri okay tili ndi family ya the Chihanas amene bambo anakha second vice president mwana second vice president okay the Mutharikas two brothers kukhala president adziko wina kubwera kulamulira wina so kulamulira so a Professor Peter Mutharika atasankha Achihana anthu akumbukira kuti bambo awo ayiwowa adakhalanso chani second vice president zimenezi pala katswiri yake amene azibwera pano ndikumafotokozera ndipo tinene kuti if we are committed and willing to travel pena paliponse kunkhatabe ulamuliro wakamuzu anatentha mudzi kumeneko tikafikako kumene kwene tukafikira kushire shire river unaling'ona tikafikakonso tukamba nkhani zokhuza tisangokamba nkhani zokhuza tinakamba za Mwanza mada koma tisaiwale kuti unachitika Mwanza war okay Mwanza war inachitika mdziko lino la Malawi ndi Mwanza war imeneyi we need to understand kuti kodi zinakhala motani idali pakati pa ndani ndi ndani so adayambitsa ndani yes so mukabwera ku nkhani ya Mwanza war mupeza kuti even ena amene anapulumuka pa Mwanza war alipo ndikhoza kukuwuzani pano kuti nkhani ya Mwanza war tunena kuti inachitika October, that was 1967 former minister of home affairs yatuta chisiza ndi gulu lawo lotchedwa ufulu umodzi Malawi Army mmene munala anthu ngati Frank Gia anthu adzikuona mzathuja Frank Gia John Gunda anatuza kuti Frank Gia alipo wenati bwerese kuti ino Frank Gia pansi pa ufulu umodzi Malawi Army zinakhala bwanji za Mwanza war October 1967 so zimenezozo amalawi akwena adziwe koma mwina nzanga fungayi alipo anthu ena apa nditumizira ndemanga akhoza kudandaula kuti sinawerenge kula Hastings McDonald kunchewu akuti program ili bwino kwa basi itichape m'maso ndi mitu yomwe kuti tidziwe komwe tikuchoka ndi komwe tikupita palinso ena apa kuti ine Patrick kuno ku Shape Valley program ili bwino ndaphunzira zambiri pitizani kutipatsira za Ndale mbuyomu kuti achimwemwe limbani watching live from Chisitu Mulanje Ziwangani village kuti program ili bwino kwambiri akuphunzira ameneyo apa pali achina kuti ine Blema Mulakata program ili bwino ife taziwa zambiri chabwino akuti big up fungai Eva ndine Kasia kuno kukasiya chabwino akuti nzatima timvesa kukoma kwambiri go ahead chabwino akuti ine chimwemwe kuno kubalaka aulusi zikomo mwati akuti zikomo kwambiri ena akuti ndine Kasimu
kaphaizi kuno kukasungu kuti kaphaizi program imeneyi ndi anyato tili mozi teni tipitilize kukasungu komwe kwakamuso kuli ngulu yana wambe. Aha, so tinene kuti ndikaona nthawi apa ikupita koma anakango tipatsa 2 hours. So chomwe tipange ndichi going forward, tiyesetsa kubweretsa akatswiri, tiyesetsa kubweretsa mamulumuzana ndi more deep information of zinthu zambiri chifukwa pachasamu mpaso adamangidwanso. Yes, political prisoner analemba buku. So tidzafufuza what is it that happened. So tiyende zambiri zimene tidzikupatsirani, and some of the feedback zimene mwatiuza will work on them kuti tionesese kuti program izichita moto. Nde chomwe tizipanga tiziti tikakupatsani a program like 2 months will be coming. Ndikubweranso tidzaone kuti kucheza nawo Malawi kuti tizapasira nanga sinthayo chati mangu apatsira tili mchire tili uthambani apa tukamba nkhani ya Nkhatabe, tukamba nkhani ya Mwanza wo Nkhatabe tumakulimbikira anatentha muzi wonse muzi wonse nanga si anthu amangotsala mangu ochi muzi wonse unatenthedwa komanso apatisa iwale kuti azimayi ya mpingo wa mboni za Yehova magwiriri anthu amathawa mdzikomo tisaiwale nkhani okhuza lesoma and kunali lesoma ndi ziti fremo lesoma ndithu kunali kabungwe kamene kanapangira sitingakambe nkhani okhuza atati mpaka nkuiwala nkhani ngati zimenezozo. So tikuyenera Amalawi tapatsire. So pali zambiri zimene zikubwera and dzina tizitha kumuchoka kamuzi uja tamuchosa tizibwererakonso kuti anthu atiuza kuti tafufuzani chakuti chifukwa nkhani waigunda apa ndi yofunikira kwambiri kukamba za ku Nkhatabe komanso nakamba nkhani za ku Chikwawa something like that kuti tikaone dziwe la ng'ona lidali patipo silingakhale kuti tikalipezapo koma somebody should point us kuti it was here. Limangosowa anthu amangosowa amasowa adi akatifotokozere chifukwa titati tinene pano uyu amene anayambisa chibanja MCP was beaten by Malawi Young Pioneers Bagheria State House. Okay. So zimenezo anthu it is recorded. So with time, in respect of time, timati tinene kuti program yetu titsekere pamenepa. Kwa lero titsekere pamenepa. Mwina ngati mabwana anga nene kuti anyamata pitalizani koma no ngane moto dakalipo kuponda moto. So timati tinene kuti timalizira amene pakoma chomwe tifuna kunena chona kuti ulemu waukulu upite kwa John Gunde amatipatsa amene uyu amatithandizira kudziwa kuti kodi information ina tingapange banja. Mkulu amene ndi historian Mbambande from University of anapanga theology komanso history imakhanga kuti ndi program imodzi yoti umapanga major history that's a bachelor of education, amapanga major history anapanga ku both ku Catholic University komanso anakapanga ku Mzuzu University komanso anamutenga kapanga masters ku Unima imene sanaimalize koma tiyamike kwambiri kuti amatipatsira ifa ngakhale kungokamba kuti tofana adziwitsa anthu talandira feedback yonena kuti ana school akuyamika kuti sangalephereso mayeso kudzera mu program yake iti imene kuti history ndi phunziro imene limavuta koma now they are able to understand for kufotokoza mu chiyankhulo chawo. Yes. Ndi thokoze kwambiri inu amene mumaonera program ya Ndale mbuyomo. Ndathokoza kwambiri kuti munali pamenepo. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya. Koma tinene pano kuti next episodes of our programs tikhale tikubwereserani zinthu zosiyana-siyana. Tikupitirira ndi malemu Professor Bingu wa Mutharika. Tikupitirira naye ndithu. Nde inuyo muzikhala pomwepo koma tinenetse pano. Tikuti program isitikudana ndi atsogoleri a Ndale
kapena amene anatumikirapo dziko kapena apo amene adakhalapo pafupi ndatsogoleri. What we are doing is to bring what happened during their time. Basi kuti anthu angodzoti okay ngatafika apa mwina nkutheka zinazi zidachitika chifukwa cha zakuti. Ineyo ndithokoze kwambiri ndimpatse mkulukuta moyo all the way from Blantyre, our chief bureau in Blantyre, Evans Ronex Matola. Pakati pa kumaika Ronex chifukwa bambo wanga nda Ronex Mbewe Matola. Ndiye pa social media ena kumaika Evans Matola no uyatocha manje. Koma ine ndi Evans Ronex Mbewe Matola kumaika. Okay, pitiriza musazike chifukwa masazikidwana makhala opyeza kwambiri. Ndikudziwani. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munakhala pamenepo kutionera program imeneyi pa Mzati TV komanso kutitsatira pa Facebook page. Ndithokozeso mzanga Benai Gomana amene waonetsetsa kuti tikaonekenso pa Mzati Facebook page komanso pa YouTube mukatipeza kumeneko. Osaiwala producer wathu Jo Nsomera amenenso waonetsetsa kuti china chilichonse chiitike moteromo. Kupita chitsogolo yembekezerani maprogramu ochakuka kwambiri. Muyembekezere ndithu maprogramu osakondera, maprogramu kuswa kwenikweni kuti ngati inuyo mumatsatira chipani china chake ndipo iyeyo anachita mbwerera ife tibwera pano kwakumbutsa Malawi. China chilichonse chimene chinachitika mwati mbwerere. Yes, chabwino. Kodi aliponso asogene kana chita mbwerera ndithu? Alipo. Okay. Alipo ndithu. Chabwino. Tipange choncho titathokoza kwambiri zikomo kwambiri mukhale ndi madzulo opambana chauta akalola tikumananso mu maprogramu athu otsatirawa zikomo.